babamla Deniz'in en iyi tostunu yemeye ve saçımı kestirmeye çıkmıştık. Ama hiç tanıyamadığım dedemin yıllarca gittiği berber koltuğuna oturunca gün benim için biraz farklı oldu. Şimdi sana cumartesi günü babamla neler yaptığımızı anlatıyorum. Cumartesi sabahı uyandığımda biraz uykum vardı. Aslında birkaç dakika daha yatmak istiyordum ama babamla dışarı çıkacağımız için hemen kalktım. Önce dişlerimi fırçaladım. Sonra yüzümü yıkadım ve hazırlandım. Çünkü cumartesi günleri bizim baba oğul günümüz. Biz bahçeli bir evde yaşıyoruz ve bahçemizde birçok farklı bitki var. Babamla arabaya bindik ve Denizli şehir merkezine doğru yola çıktık. İlk durağımız Çınar Meydanı oldu. Burada Denizli'nin simgesi olan büyük horoz heykeli var. Denizli'nin horozları uzun uzun ötmeleriyle ünlüymüş. Heykelin önünde babamla birlikte video çektik. Çınardan yürüyerek babamın daha önce gittiği tostçusuna gittik. Babam buranın Denizli'nin en iyi tostçularından biri olduğunu söyledi. Ben de bunu denemeden bilemezdim. Biz karışık tost ve el yapımı ayran söyledik. Tost hazırlanırken nasıl yapıldığını izledim. Ekmeğin içine malzemeler yerleştirildi. Sonra tost makinesine koyuldu. O an tostun hazır olmasını beklemek biraz zor oldu. Çünkü ne kadar çok kokusunu alırsan o kadar çok acıkıyorsun. Sonunda tost masaya geldi. İlk ısırdığımda ekmeğin dışı çıtırdı ama içindeki peynir yumuşacıktı. Karışık tost gerçekten çok lezzetliydi. Yanındaki ayran da hazır ayrandan farklıydı. El yapımı olduğu için daha köpüklü ve daha yoğun bir tadı vardı. Tost yerken babam bana buraya daha önce geldiğini de anlattı. Benim için yeni bir yerdi ama onun için eski hatıraları olan bir yermiş. Karnımız doyduktan sonra sıra saçımı kestirmeye geldi. Ama gittiğimiz berber sıradan bir berber değildi. Burası dedemin, büyük amcalarımın ve babamın yıllardır gittiği berberdi. Ben dedemi hiç görmedim. O yüzden onunla ilgili şeyleri genellikle babamdan dinliyordum. Berbere gelince bir zamanlar dedemin de buraya geldiğini düşünmek bana biraz değişik hissettirdi. Belki aynı kapıdan içeri girmişti. Belki aynı aynaya bakmıştı. Hatta belki benim oturduğum koltuğa bile oturmuştu. Bunu düşününce sanki onu hiç görmemiş olsam da onun hayatında küçük bir yere dokunmuş gibi hissettim. Sonra berber koltuğuna oturdum ve tıraş başladı. Sonra yüz tarafı düzeltildi. Etrafıma o kadar saç düştü ki bir an kafamda hiç saç kalmayacak sandım. Tıraş bittikten sonra ilk defa berberde lavaboya geçip saçlarımı yıkattım. Başımı lavaboya soktum ve saçlarım yıkandı. Bu benim için yeni bir deneyimdi. Biraz garipti ama güzeldi. Aynaya tekrar baktığımda kendimi daha farklı gördüm. Sanki sadece saçım kesilmemişti de biraz daha büyümüş gibiydim. Babam da yeni saçımı beğendi. Berberden çıktıktan sonra Denizli'nin meşhur Kaleiçi bölgesine gittik. Kale içine girince uzun ve dar sokaklar dikkatimi çekti. Her iki tarafta da dükkanlar vardı. Bazı yerler kıyafet, bazı yerlerde ayakkabılar, bazı yerlerde ise daha hiç görmediğim şeyler satıyordu. Sokaklarda yürürken sürekli sağa sola baktım. Çünkü her dükkanın önünde başka bir şey vardı. Bazen o kadar şeye aynı anda bakıyordum ki babamın birkaç adım gerisinde kalıyordum. Sonra bir şapkacı dükkanına girdik. İçeride birçok farklı şapkalar vardı. Bazıları büyük, bazıları küçük, bazıları da bana biraz komik görünüyordu. Şapkaları incelerken Denizli'nin meşhur gazozundan içtim. Ben gazozumu içerken babamla şapkacı amca konuşmaya başladılar. Önce biraz normal şeylerden konuştular. Sonra konu siyasete ve ekonomiye geldi. İlk birkaç dakika onları dinledim. Ama sonra konuşmaları uzadı, bir daha uzadı. Sanırım büyükler siyaset ve ekonomi konuşmaya başlayınca zaman onlar için hızlı, bizim için çok yavaş geçiyor. Neyse ki bir süre sonra sohbet bitti. Babamla şapkacıdan çıktık ve kale içinde biraz daha yürüdük. Sonra da oyun kafeye gidip babamla oyun oynadık. Baba bir dakika, baba bir dakika. Görüyor musun beni? Yo. Sana arabayı söylemiştim. Biz de arada sırada bir güzellik yapıyoruz. Adam sniper almış. Sıkarım. Günün sonunda eve doğru yola çıktık. Sabah bahçemizdeki ağaçlar, kaktüslerle başlayan günümüz, horoz heykeli, karışık tost,
Dedemin berberi Kaleiçi sokakları oyun kafe ile devam etti. En çok hangi bölümü sevdiğimi sorarsan karar vermek biraz zor. Tost gerçekten çok güzeldi. Kaleiçi çok ilginçti. Ama dedemin ve babamın gittiği berberde saçımı kestirmek benim için günün en farklı anıydı. Çünkü bazen daha önce hiç görmediğim bir insanı onun gittiği yerlerden ve bıraktığı hatıralardan biraz tanıyabiliyorsun. Benim cumartesi baba oğul günüm böyle geçti. Sen de babanla ya da ailenle geçirdiğin özel günlerde en çok ne yapmayı seviyorsun? Yorumlara yazmayı ve yeni maceralarımı görmek için bence bu kanalına abone olmayı unutma. Gördüm, denedim. Bence bu.